Pas mangkat ka dâ'enna' ka anu, ka Gua Sapè. Nyabâ' tongar. Oh, sè ngoca' nyabâ' tongar, kok. Ah, pas nyabâ' tongar. Terrowan jiyâ sapè nyabâ' tongar ka Gua Sapè. Pas marè jârèya, molè, dâteng polè, teppa' Jumat Manis. Pas nemmo letthongnga sapè. Jârèya kèbâ molè, kèbâ molè bân tongar. Satèya sapèna 450 lebbi. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè menggir dhuli menggir. Soghi. Soghi, soghi rèng Jhâbâ. Soghi dâri sapè? Kèng bânnè anu sè rèng Jhâbâ nèka. Insyaallah, lo, sa. Enjong. Jadi, bânnè carèta nèka. Carèta jadi bâdâ ongghu la, ternyata. Fakta itu, fakta itu, fakta. Fakta. Bânnè mitos berarti. Mon letthong sè satèya sè lambâ' lakar sè dhâddhi, la dhâddhi bâto, bâdâ. Èngghi, bâdâ, kan toman èliput ka'issa. Enten maksodda ghulâ, èngghi. Rato sapè nèka, kan ghulâ na'-kana' ngodâ. Mon rato nèka kan binè'. Binè'. Ah, bhendherra. Raja sapi, kan mano. Cè' sè dinna' bânnya' binè'en, Lè'. Sapè? Sapè binè'. Iyâ, bânnya'. Sapè binè' dinna' palèng bânnya'. Bâ èngghi, kan kanto bânnya' sapè binè'. Heeh. Bânnya' sapè binè' dinna'. Bân roma rè, ngowan sapè binè' kabbhi. Bâ èngghi, kan sapè binè'. Berarti ngan ka'issa, iyâ anu sè lakè'. Iyâ kan è dinna' kan bânnè rajana sapè, ratona sapè. È dinna' kan binè'. Rato. Ratu, ratu. Èngghi, Pak. Maksodda ghulâ ka'issa, Bah. Nè, Bah Mahrus. Maksodda ghulâ kan mon rato nèka kan ghun ta' bisa angghep ta' bisa aberri', Bah. Manabi raja nèka kan aberri' ka sapè binè'. Paham maksodda ghulâ? Padâna sapè binè' ta' èngghi. Non-klènon bânnè caca resem maso' YouTube nèka. Yancin sapè lakè'. Nah, maksodda ghulâ berarti ka'issa sè anu ka'issa raja maksodda ghulâ dâ' nèka. Berarti kèng ka'issa lakaran la rato dâ' nèka bânnè lakè'. Ta' tao cè' lakè' binè', cuman sè bânnya' sè lakar sè ngaton bhâi ka orèng, ka rèng-orèng dissa', ka lakar ka anona, ka pajâgâna dissa'. Kadhâng ghuna ghânterra, ètemmo jhâ' bâdâ. Jhâ' bâdâ sapèna, jhâ' bân tempatta pangèndhânganna bâdâ. Pangèndhânganna sapèna, pajhântoranna sapèna. Èngghi. Bâdâ, kennengnganna bâdâ. Maksudnya pemandian, ya? Lambâ', èngghi, caretana. Èngghi. Maksudnya la ghâllu ta' sè seppo-seppo lakar-lakar sè anu rè kan la tadâ'. Èngghi, berarti memang ka'issa memang ratu, bukan raja kan, dâ' nèka. Enten pertanyaan ghulâ ka'issa berarti kalèro ghellâ' roko' ngojuk raja nèka, Pak. Ratu. Bânnè dâ' iyâ polè, Mas. Dâ' remma. Bânnè raja. Soalnya kalau di Sepudi itu kan, kenapa dibilang di sini ratunya, gitu. Soalnya kalau dilihat dari sisi jantannya, kayak tadi yang pas ngejentir. Ah, pas apa namanya tuh? Ngancen. Ah, ngancin. Dan sampean sè ghellâ'. Itu kan jantannya biasa-biasa saja. Tapi itu hasil anaknya bisa bagus. Kalau di Sepudi, itu kalau di rumah ndak ada apa-apanya anaknya nanti hasilnya. Ghellâ' nemmonè ghulâ, Pak Mawardi. Melakè. Capon neng roma kan melakè. Ah, bener. Nang anu ki. Teka dinna' melakè kèya, Lè'. Oh, padâ. Bânnè manganjina'a. Melakè. Rahman aku juk melolo. Iya. Ada melakè dinna'. Kaulâ takut-takut taè jeneng kang ya. Maksudnya bânnè seharusnya ta' ya kodhu sapè kerrap. Iya. Ah, iya, itu anehnya. Enggak. Polè tèngghi. Capon Om Drahman, pèsen Ki Bah Mahrus, mon ka Jhâbâ bân mingghuna bisa 200 tèngghi. Abu, bânnè ghun 200, tarètan. Sanapa? Ghellâ' bhâi 100. Ghellâ' 100. Seminggu, seminggu nèka rata-rata sanapa, Pak? Bân minggu. Èngghi sanapa? Sanapa? Bisa maèn 300, 400 jârèya. Angghep 400 tèngghi. Iya, angghep la 400. Karena kasar bi' ghulâ 400. 400 berarti 400 bâbinè' tèngghi. Iya. Seminggu. Heeh. Seminggu. Setiap minggu. Sapè nèka umumnya setahun sekalian tèngghi. Setahun sekalian. 10 bulan abudhu sekalian. Angghep atamba polè 4 Èngghi bulan. Setahun, setahun tèngghi. 400. Heeh. Berarti è kanto nèka sapè binè' mon 400, 1200 sapè binè'. Bisa. Bisa-bisa orèng per orèng sè podhâ. Jhâ' mon ko' neng è roma bhâi, tang roma tadi. Èngghi. È tang roma bhâi sè tello kandhâng jârèya. Sè pa'-empa', pa'-empa'. Nah, 44, 44, 4 kalè 3. 12. 12, orèng sorang. Enjâ', kadhuwâ lakè' binè. Kadhuwâ. Iyâ, kan orèng sorang. Satu keluarga. Satu keluarga. Satu rumah punya 12, 12 sapi. Satu KK. Satu KK. Enjâ'. Berapa KK dinna'? Wara. Maksudnya dinna' sè katengnga cengnga engko' kan. Ngghi. Ta' seharusnya rowa sapè lakè' sè la goncang, arowa pasananna panganjinè pas belum tentu itu pun dhâddhiyâ sapè goncang toronna. Keddhâp, keddhâp ta' èbelli moso korbina. Iyâ. Tripas, sè anu, topan. Belum tentu. Beli bin korbina. Padahal dinna' iyâ sapè sè la bân-sarombân rowa. Ta' bisa. Arowa bisa dhâddhi pas sapè goncang. Lagi bundul, Bu. Itu intina. Ya, kan bundul anu, kan ngala'. Lakar perhasilan neng podhi, lakar adâ' laènna sapè. Oh, berarti anggep nèka tanèn, tanè sapè. Mon ngayu maca, mon podhi rèya ta' iyâ, ibandingkan bhâreng Mekasan, alè bhâreng Mekasan. Ah, èngghi maksud ghulâ nèka sè èokor kakal. Sekecamatan, dua kecamatan. Nah, tadi ini dua kecamatan. Mun dua kecamatan, ya. 12 kalè, Bun. Coba sè Mekasan berapa? Sekecamatan cuma, Bu, so kecamatan Tlanakan, lèbâr. Oh, lèbâr. Dinna'. Enjâ' mon èkarèna 1.200, sapè binè'en bisa mon sèttong roma bârâmpa bighi' ghellâ'. Sèttong roma nèka kan 12 sapè. Per KK rowa, Lè', bisa ngon palèng sakonè' la pa'-empa'. Bellu'. Du pasang. Bellung bighi', bellung sapè. Neng è dinna'. Palèng sakonè'. Iyâ, mau coba padâna Mekasan bân mènggu pakalowar ghân 400 bighi'. Èlang. Padâ, lobâr. Èngghi, maksud ghulâ nèka. Iyâ, jârèya kaanèhan. Èngghi. Kaberkatan neng è podhi jârèya. Èngghi kan bi' ghulâ sè maksud sapè kanu ghi' usaha marajâ polè. Iyâ, ta' maso' akal, gimana? Ta' maso' akal. Dâ' iyâ. Dâteng dâri dimma sapè jârèya? Kèng bâdâ nèka. Èngghi, sapè nèka cappon ta' èpalakè'è, anggep tèngghi. Kèng bisa rembi' cappon. Bisa ngandung. Bâdâ è kanto. Adâ, engko' ta' pernah ngèdhing jârèya. Oh, ta' ngèdhing. Ta' pernah ngèdhing kok jârèya. Berarti paghun èpalakè'è teka sakalè, trot. Insyaallah dhâddhi dâ' nèka. Wah, aghellâ', Pak Lokcap, cerot. Aduh. Nemmon ghellâ'. Di sejarah kan lagi pura sih masalah celattong. Makè sabâ' ka tatamanan jhâghung bisa subur. Celattong nganggur pas nemmo. Iyâ, pas nemmo. Ko pas nemmo. Bân itu pun di dalam gua jârèya, Lè', ya. Oke. Itu pun bâdâ aèng kadhâng. Mon ta' lakar andi' rajhekkè, ta' nemmo ka aèng jârèya. Ka aèng nèka? Iyâ. Dalam gua ra nemmè katèdunganna sapè ra bâdâ cèklong. Cèklong sakonè'. Oke. Jârèya mon ta' lakar andi' rajhekkè, kok bâ'na, èssè aèng, yâ, ta' nemmo ka aèng. Kèng mon èssè aèng. Kalah. Iyâ, rejhekkèna orèng aja. Ah, samangkèn dâ' nèka, nèka kan. Itu pun aèng jârèya ta' iyâ mon bisa bi' tatambhâna sapè, bi'. Oke. Iyâ. Tapè bukon, napa ghun longsa? Samangkèn dâ' nèka tèngghi. Mon kèna'-kèna' ngodâ, urusan anggep enga' ghulâ kan perdana nèka ka Pulau Sapudi. Mon neng kanto nèka, jhâ' mongghina pantang dâ' napa? Rok-ngèrok napa? Jhâ' mongghina neng urusan sapè? Tadâ'. Jhâ' mongghina anu, Pak Lemsa, ka'issa jhâ' mongghina mon tadâ'na bân ta' ollè rèya, anggep ghâllu ngala' aèng rèya, sompama, otabâ tana nèka jhâ' ngala'. Ah, dhâggi' polana mon ngala' bisa-bisa noro', noro' nyabâ. Ta' bâjâ binè, ghâllu ra, ghâllu. Bâjâ binè polè. YouTuber. Ah, iyâ. Enten, adâ' sobung pantangan, jhâ' mon. Adâ' pantangan namong neng è gua sapè tadâ'. Enten è kanto, jhâ' mongghina pè-sapè. Pulau Sapudi rèya. Ah, mon bâdâ. Togung. Togung. Bâdâ, kadhâng ngèbâ ngala' apa neng dinna' ta' bisa. Padâna ngala' senjata apa neng dinna'. Pasarèyan. Di pasarèyan. Cè' lè-olè. Èngghi. Dinna' pernah sabbhân kejadian ta' ya, Mas, Pak Wan, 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 sapa dinna'? Loh, iyâ, Mas. Pak Mas Wan. Oh, iyâ. Ngala' colo' kodhina dinna'. Èkala'. Èngghi. Senjatana dinna'. Èngghi. Keres, ropa keres. Èngghi, ropa anggep. Tombak. Èngghi. Èkala'. Matè manjhâk lè ngaka'. Ah, apa, Pak? Hah? Berarti ta' osa, ta' ollè urusan nga' nèka dâ' nèka. Bâdâ lakar jadi, bâdâ lakar sè anu. Terros dâ' nèka tèngghi. Mon ka Jhâbâ? Ta' ollè ngèrèm sapè apa, ro? Lakè' apa binè'? Binè'. Ki, iyâ, binè'. Binè'. Binè', mon ka Jhâbâ, kèrèman kan kodhu lakè', ta' ènggi. Samangkèn ghulâ nyambiyâ sapè binè' dâri Mekkasân otabâ dâ' kanto, ta' napa. Kan samangkèn èkaanggep enga' tellasan, ta' ènggi. Mon tellasan ka'issa', ta' ollè nyambi sapè binè' kalowar Jhâbâ. Ah, samangkèn ghulâ nyambiyâ sapè binè' dâri Mekkasân, bâdâ kanto, ta' masalah. Adâ' masalah. Adâ' masalah. Maksudda ghulâ, tako' asaloy pas merusak kanto, Pak. Padâ. Mon sapè Jhâbâ, Lè', dâ'enna'. Ènggi. Sejarah itu tak bisa. Limusin. Sapè Jhâbâ kan sapè potè, Lè'. Nah. Sapè potè. Dâ'enna' jadi ta' bisa, ta' odi'. Bapak setang di, Pakai limusin. Limusin ini ta' adâ' sakalè. Seleksi, udah adâ' nyama limusin adâ'. Adâ' kan. Sapè Jhâbâ mantar limusin, sapè Jhâbâ bhidhâna ta' bisa. Oh, berarti asli sapè. Oh. Asli sapè dinna'. Suntikan, tadâ' kan? Bâdâ suntikan, bâdâ. Suntikan bâdâ, ya. Pernah jârèya mon la sapè, tadâ' sapè pandârâ, tandhâ dâddhi, terro endâ' ngandung, ya kenapa sè pancing neng jârèya ghâllu suntik, marè jârèya padâ kè biasa bisa. Iya, kita tanya dulu kok. Marè la rem, marè sudah abudu' ta' ya? Ènggi. Marè abudu', pèsa budu'na, dâggi' alakè polè, pas palakè jârèya bisa. Oh, usaha pancingan, cè' mungkin. Iya, samponna tandhâ ngandung, Pak. Ènggi. Apa? Kan cukup bina, masa apa? Marè kejadian, termasuk tang andi' pernah marè jârèya. Sampèyan. Sampèyan andi' sanapa sapè? Pangalamanna ghulâ acarèta ènggi. Sanapa sapè sampèyan? Samangkèn nèka. Iyâ, mon sè satèya sè bâdâ engko' karè tello'an. Angka', angka', angka' ya. Lè ta' monyè. Andi' tello'an. Andi' tello'an. Nèka sataon abudu' tong. Iyâ, tello'an iyâ, Lè'. Ènggi, maksudda bân taon nèka. Abudu' tong. Abudu' tong dâ' nèka. Bân taon. Normal nèka. Normal. Engko'. Iyâ. Bânnya' la. Ènggi. Iyâ, sè bângwan bâdâ. Ènggi. Maksudda ghulâ. Sè wan dhibi' engko' la karè tello'an. Ènggi, maksudda berarti kan normal, cè' mungkin sataon tong dâ' nèka. Korang kajun gitu. Iyâ, tekka' sè laèn bâkon sataon tong, Lè'. Tekka' andi' Dinna' rè neng tandhâ. Lèma bâi sama. Ènggi. Iyâ, bâkon par sèttong. Kadhâng satèya abudu'. Ènggi. Ollè sabulân abudu', ènggi, ollè tonga. Ollè sabulân ollè abudu', tonga kadhâng. Oh. Iyâ, anu, pesonga' labet kè, cè' mungkin, nah. Èsetel. Iyâ, mara jadi, iyâ. Setel bân bulân. Mon pa abhâreng alakè, apalagi abhâreng, jârèya padâ abhâreng kadhâng. Ènggi. Kèng pagghun alat, ala' saarè, ala' 2 arè pasti itu. Ta' mungkin pas satèya abudu'. Malakè satèya ta' samponna arè Salasa. Rèng bâdâ, rèng bâdâ. Pas abudu' arè Sennèn, tong arè Sennèn ta' mungkin, iyâ. Omor pagghun alat saarè. Omor 2 bulan, alakè, sapè amonyè malolo, rè palakè. Ghi' budu' nyoso è dâlem lessè. Tenang, Om. Abbo. Iyâ. Omor sanapa, Tore? Omor bisa-bisa 4 bulân. Omor sabulân kadhâng lè. Mon alakè, èpalakè, èpalakè. Dâddhi. Parappa'na nyoso, bâdâ nyoso ro ghi' la tabu' nèssè la. Terren, anu. Anu, maksudnya anu terren. Iyâ, maksudnya jâ' sènga' orèng apa, iyâ? Sènga' orèng tasoddhul. Tasoddhul. Bânnè tasoddhul, apa ro, iyâ? Apa ca'na nèng tangku? Mon ca'na bârâ' tasoddhul tadi. Tasoddhul, kan, waktu ghellâ' orèng. Nyoson. Èngghi, nyoson. Nyoson. Kita oleh bawa lari tawarangka. Iyâ. Ada tasoddhul. Tasoddhul, Jo. Urusan tasoddhul, Pak Loksa, guys. Aduh. Iyâ, mon orèng, mon ibarat ka orèng rèya sondhulen. Sondhulen. Sondhulen ya neng pondhuk. Jâ' sènga' orèng. Mon kol pajung tasoddhul. Mon sapè rè nyoson. Kol pajung tasoddhul. Kol pajung micret. Micret nih, micret. Iyâ, mon. Bânnè dinna', Lè'. Oke, teman-teman, ini mati lampu. Oke. Kita lanjutkan nanti. Terima kasih teman-teman yang sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe YouTube channel Doni Asar. Salam sapè buru tuli buru. Sapè mèngkir tuli mèngkir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.